Pärnu lahel algas 4 päevani kestev Eesti, Läti ja Leedu õhuväelaste iga-aastane merepäästeõppus Baltic Bikini 2015. Õppuse sisuks on lendurite ettevalmistus hädamaandumisteks vette või tehnilise rikke korral või igast erijuhtumid on, mis nõuavad vee kohal pilootide vette ronimist lõpuks. Õppus toetab Eesti mereväe staabi- ja toetuslaev Tasuja ning täna pidid lendurid oma ellujäämisvõimekust testima, vabastades end vee all kokpiti sarnasest puurist. Teoreetiliselt suurem osa nendest pannakse puuri kinni, rihmutatakse sinna ja lastakse vee alla ja siis tuukrite järelevalve all nad peavad sealt välja pääsema ja kasutama siis oma päästevesti ja muid vahendeid, mis neil on antud. Sellised iga-aastased päästeharjutused on vältimatud lenduri kvalifikatsiooni säilitamiseks. 80% sellel laeval olevatest õhuväelastest on selle juba vähemalt 2 korda läbi teinud ja nendest päris uusi on kõigest mõned. Aga et see asi püsiks värskena, nad peavad seda tegema praktiliselt igal aastal korduvalt läbi ja võib öelda küll, et neil on vorm ja et nad võtavad seda suht külma kõhuga juba. Tasuja meeskonna rutiini selline õppus ei riku, pigem vastupidi, see toob vaheldust ning õhuväge aidatakse suurima rõõmuga. No meil on hea meel, et merevägi ja siis Tasuja saab toetada õhuväge, et me pakume siin toetust õhuväe päästeõppusel. Baltic Bikini on 3 Balti riigi iga-aastane õhuvägede merepäästeõppuse seeria, mis sel aastal toimub juba 11. korda.